Amasapen in tuni nikho phat pha, damna phat pha eipeuva, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Chule, hivang kikhom u ihiuvin, chule vannoi mun tina online a pang tahsan chate ho jouse, i Pakai Jesu Christa min in nabonchauvin salam kahin peuvin ahi. Pakai Jesu Christa leiset dalhah chun Old Testament Mose danthubu jouse chu la achamkim ahitai tin aheuvin. Ahivangin, kum ijat lam khat chu Bible tia choi ding aneipouvin. Hijeh chun Rome te vannoi miho hin, ipi ham natahsan u, ipi ham nachenau lhungpi, tia adoh u chun Bible a choi ding aneipouvin. Chulai tah petpet a nasem u chu ipi ham tia ahile, keima tahsan khu asem u ahi. Keiman Pa Pathen hatchungnung van le leiset sempa katahsan e. Chule Pakai Jesu thudol a seidan chun Pontius Pilate anga genthei suhthoh a thina kona thoudoh kit pa katahsan uve. Keihon mithengte kiloikhomna, vannoi lousuh houbung theng khat seh katahsan uve, tin asei in ahi. Chu English a The Holy Catholic Church atiuve. Hiche The Holy Catholic Church kiti chu Roman Catholic kiseina ahipon. Catholic kiti hi Greek pam khat na kona kiladoh ahin chu universal, vannoi lousuh ati ahi. Hijeh chun vannoi lousuh houbung atiu hi tukhang chu kihe khapon. Itobang ham chu kiseipon. Roman Catholic ho hin amaho houbung chu vannoi lousuh houbung a kilah uve. Ahile tuna ivet uva le tuna isei houbung pa hi The Holy Catholic Church kiti chu ahi. Hijeh chun houin alet dan, houbung let dan dan hi vannoi lousuh ahi. Hijeh chun thil dang hilou, mihem sem a ABC a kiloikhomna hilou. Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa chu ahi tia tahsan ho jouse pumkhat hikhomna. Hiche hi The Holy Catholic Church kiti chu ahi. Hijeh chun tuna hiva mi 400, 500 bep kikhop vang uva hi, vannoi mun tina tahsan chate jong ivet soh kei uva ahi. Ivet soh kei uva ahipon, van muna vantil jong ivet kit nalai uva ahi. Hijeh chun van mite le leiset a Pathen chate chan le vou inei khom nau nikho ahin. Tuni hi The Holy Catholic Church, vannoi lousuh houbung theng khat seh ihinau Pathen houkhom nau nikho ahi jeh in, tuni katipon, tu phat hi ahi jeh in Pathen thangvah ute. Tulai hi tahsan chate ilung akham in, atahsan lou ho jong alung akham e. Atahsan lou ho lungkhamna chu ipi ham tia ahile, hiti chan, ani nia taokhom, la sasa jing tao tao jing tao chim tauvinte, la sa chim tauvinte, ati ahin. Tahi loi le pai mi kimkhat o kaja ahile, ijemtin Pathen in atoh ding kin kitoh cha hen lang, idalha ham le ikiti ham ti kiboi jo na. Chuti lou mo. Tua hi taokhom nom kisa val na. La sa le kichim thei lou. Ahivang kei vang ho tabang kahipoi. Ana khat vei ni vei ham kikhom jeh bouvin. Online a ithanom na pau hi ithanom chu na. Hijeh chun mi ho hin tao chim tauvinte, la sa chim tauvinte, ati uva ahi. Ahilou va ahile, iti chan hung tao lhum ding ham, iti chan kikhom lhum ding ham, tia asei ahin. Ahivang eiho lungkhamna pa chu ipi ham tia ahile, Pathen in inam sunga toh ding jousen tongcha hen lang, ihin dalha hen lang, hiche kikhopna hi um ta hile, ikiti ding ho toh kihom tho hi chu na. Pathen thangvah in um hen kati ahi. Hiche phat masang kana seijin, The Drama of God. Pathen in film khat atho hi chu. Hiche film atho ahi. A film thona pa hi ahung kichen jep, ahung kichen jep, ahung kichen jep tan. Hijeh chun hilai ahung masat pen a chu mi jouse eikou chu na. Mi jouse masat pen a kalhacha ho hung vo ta jam u. Ala tahsan jouse daga kot kihong jing. Ahivanga jam jam jing u chu. Janhi nukhah pi thupoh chu ipi ham tia ahile, tun vang kamite asang a som in kakilhen doh tai ti chu. Pathen thangvah in um hen. Na. Olmo talou ahi. Adeh ijat phat vang uva hi alhingset kakilhen doh nai. Tunia hiche lhendoh a ijao pau hiche khat vangpha hitauvem. Pathen thangvah ute kati ahi. Tunia kum 2 val ja kum 3 ding ta open na ikoipiu chu. Ahung um jouse hetdoh hung dinga eikoipeh uva. Tuna hi damdam ding a ho chu tahi, kalhen ni jouse kilhen chai tai. Alhingset kilhen doh tai, ati a. Eiho jal a ima lungna kimchim ta chu. Miho hi diuva 400 500 kikhom a amu ja. Pathen in vannoi leiset kolkim vel a muntin online a tahsa lungthim bou amu soh kei pa na kalung lhai tai ti chu la. Pathen thangvah in um kati ahi. Hiva WhatsApp dunga, group dunga, eiva eiho khu Pathen mu dinga sip kham jong loupi chu. Reverend Doctor tamtah um jong le, adam dam jong le, ama dia sip kham man het pha loupi chu. Aman lunggil a tahsa, nunao chapang, milham, a lekha them, lekha mol, mimol, atahsan ho chu avet na ahile, alunglhai hita chu. Hijeh chun, kalhen ding seh ji, kakilhen chai tai. Alhingset kakilhen doh nai, ti jeh hi. Hiche lhen doh lha ijao kha hi ichan kai vangphat u tam. Pathen thangvah um mong mong e. Kave nai le. Lhagao van le tahsa in kibah louna khat hi. Bu hi ine jing uvin, jingkah nilhah ine jing uvin. Bu ine teng le, keiho tobang alol ngan, an neh phabep seh ji chun pung makhai tobang kisulut na hamham e. Koi tobang an neh hat lou ho chu minute 5 kang vai ji ta chu na. Vai ta chu nilhum kei a chu minute 20, minute 30 kisulut na na chu. Ahivanga kum hiti chan Pathen in eihu uva, Pathen in, Jesu Christan Pathen chu lhagao ahin. Ama tahsan chun thutah lhagao a hou diu ahi. Ama hina lhagao a hou mo diu ahi ti chu atah a hou di dan. Taona min ti ko dia pat an pan hi chu. Tahbeh a hou phat uva kichim talou chu na. Tahbeh a hou phat kichim talou pi chu le. Hijeh chun tu hin taona, lamkai tao te te le. Chang ni chang thum kisei kinga le kilom chu. Kibo ten thu nalai chu. Na. Taokhum kha di nei pan. Abo ten thu a. Achaina khat sim chu. Chutile. Masanga chu ingaichat kha Pathen koma kithum a kithum chai phat le kichai ta chu. Tahi idom a ngai ta toh kihu banga kihu chim thei lou khat ma chu. Hichu chu Pathen adei ahi. Ajeh chu ithum masai engman ngaichat het ahitan. Ama toh kihoulimna um numisa pa hi Pathen lunglam ahi. Chu hin tin, hijeh chun Pathen thangvah aume. Tunia, thuboi a patna, taona mei ti khom ding antina patna hi, tuna chan gei a hi, nikhat le alhom pen a pung ni. Na, pung ni nen lhagao an neh u chu. Lhagao tahsa an hi igilkel phat lou u kineh hi a, adam pa na ha neh, aveise pa o neh hi a. Eiho vang hi, lhagao an iha neh chu kilop cheh cheh, kilop cheh cheh chu na. Kidu cheh cheh, kidu cheh cheh hin. Pathen thangvah um lheh jenge. Chule hiche Pathen drama ahi kati jing na khat chu ipi ham tile. Hiva hi kasei sei jingin Pathen hi tetuh chan a eikoi uva ahi. Vela chu atetuh chan a. Ama drama ahi. Aval sel kholang tou dih lou. Lhingdal dih lou. Aman ama loupi pho dinga na atoh eimusah uve. Atahsan ho aman aja ahi. Atahsan ho aja ahi. Tahi veleu chun masanga chu mi jouse lungkot hon a, anompa lut dinga akou ahi, amavang ase pan sese chu tahi, alungkot akhai tai ti kilang e na. Ahile alungkot kikha hoi tai Satan amanchah kite te ding ahi. Satan amanchah atil til ding ahi. Ahivang hiche ho hatah til chan a chu langai, eihon Pathen loupi ding bu cheh cheh diu chu. Na, hat til a til diu, hatah a kidam chan a eihon langai Pathen loupi ding imu cheh, imu cheh cheh diu chu. Tua jong giltah a Pathen thuphon ngai hon, masanga sa kicheh jep, kicheh jep, kicheh jep, kicheh jep ta chu na. Hiche hi, hiche gilna pa hi kihi nau khat nung ahi. Hijeh chun tunia thupi a seikhom diuva kadei hi Pathen lunglai, Pathen lunglai gil khoikha ngai je. Pathen lunglai gil khoikha ngai je. Tun hiche microphone hi najah uva vanga katham kha le, katham kha lou kibang lou e. Katham kha le, agin kija hi na. Hiche tabang a hi Pathen lunglai khoikha le khoikha lou kibang poi. Pathen hung na ve. Tuna Pathen vangboh chan diuva hi Pathen chu alunglai khoikha dei dei hi. Tuchan gei inampi uva hi Pathen angaichat ipi ham tile alunglai khoikha diu adei hi. Hiche ding hin, taona khat kilhana nei utin, naote hon, phaphal ahin, Pathen vahchoi khat la khat sakhom utin, hiva hin, kasei bangin, tuna chan geiya anga tao thei thei dinga phaisah uva, Alhendoh lah a ijao jeh in Pathen thangvah ute. Hiche chungchon a, ani ani a Pathen a lhachate amanchah a, ani ni a dia lhagao eipeh jing uva ahi. Tunia jong hi Pathen in, Pathen lunglai tohkhah ding thupi a kona hi, ipi eiseipeh diu ham. Ken nangho kahil ding ahipoi, athupi a kona Pathen in aboncha eihil diu ahi. Eiseipeh diu ahi. Ipi chu Pathen lunglai tohkhah Pathen houna ham ti chu, ihet thei diu jong Pathen athu akiphondoh ding Pathen in taona kiman mang u hite. Chu hintin, chun phat chomcha kilhan uvin tin Pathen la sah don a. La sah thei ham. Aboi le khoh poi na. Hichu aban jom jing taute, oi le. Ilungthim cheh geh taona kiman ute. Tu le chan kalhendoh lah a imu uva, Pathen dinga, tao dinga lhendoh lah a um jiuvin, eiho ihiuvin, muntina tahsan chate ho jouse, Pathen kithangvah cheh ute. Tuni nikho a, hiva tu kei in kasei ding imacha aumpoi, kei jong ponse tabang kahi bouve, michonse kahi bouve. Ahinlah Pathen in ama jong thu asei a, nikhat hin Doctor Hegin in Prime Minister pa hung nia athusei chu kavel ngai. Kavel ngai ahile. Athusei chu kavet na ahile. Ama sei kamu pon, Pathen jong ahinkho man a thusei kamu ahi. Na. Mihem Pathen thusei khat aumin, Pathen in ama amanchah a thu akisei khat um ahi. Achom chom ahi. Theology kasim uva khu Pathen thu kasei thei uve ta chu. Ahivanga Pathen amanchah ama thu akisei mi kitam lou ve. Hiche chu ngai ahi. Hijeh chun Pathen kathangvah le jingin. Hijeh chun athusei kangai ngai le. Kalungthim a hi tunia hi Pathen nang namanchah ama thu akisei tai. Message thot ding kati. Lekha kabol pat na a chu kisei mo jema. Chuma kaum le. Eva Evangelist Thanglinsei hin, sei hin. Hekang tuni le, Doctor Hegin in tabang bang program jeh in kham khat asem ding ahin. Ka Pathen kathangvah e. Pathen kathangvah e. Ajeh chu Pathen amanchah ama thu akisei khat aume. Pathen thusei jong akiume. Iteni kibang poi. Tunia jong hi Pathen adeilhen mite chu aman amanchah aman na akitoh a thu asei nom ahi. Hiche hi eihon mun ipeh u ngai e. Ti chu kaseidoh nom in. Hiche tuni hin Pathen lunglai tohkhah angai tina hin Matthew bung 7 chang 7 ahi vannoi lungset ahi. Matthew bung 7 chang 21 katina. Pakai, Pakai iti chan chu vana lenggam lut lou ding. Vana um kapa deilam bol a bou lut ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Pakai, Pakai ti soh kei uva hi, avava. Pakai, Pakai ti uva chu van gam lut ding lou ding. Van um kapa deilam bol pa bou lut ding ti chu. Hichu Pathen lunglai khoikha pa sei chu. Pathen lunglai gil khoikha pa seina ahi. Tuni vaihat tamjo hi mi numei pai tauve, nungah gollhang tam ponte. Ipi jeh a jing nei hi vam. Gollhang in jong nungah tamtah um, ahivang nungah tamtah le ilunglai khoikha pa, khoikha nu bou chu kikel a kichenpi chu. Nungah hon jong, tua minu hon jong, nakhang la kibahpi gollhang tamtah um vanga chu tah najipa nalunglai khoikha jeh a kichenpi chu. Hiche tabang a gollhang tamtah, nungah tamtah ji neilou um ahi chu. Ipi jeh a ji neilou ham tah alunglai khoikha um theilou chu. Na, ka u te ho khat jong, ji neilou jing ahi. Alunglai khoikha pen khat toh kichen theilou phat na chu, alunglai khoikha damlou phat na chu, kichen ji neilou jing ahi. Hiche tabang hi tunia jong hi Pathen alunglai khoikha ho ahol e. Alunglai khoikha ho ahol e. Hijeh chun Bible hin, Pathen lunglai khoikha thusim khat le ni gasei leuhen. Pathen hi omnipresent kitin, muntin jousea um ahi. Tah ilah uva um ahi, kakoma um le nakoma um ahi. Ti Pathen loupina khat ahi. Hijeh chun, mihem in guhthim cha a ama lunglai hinkho toh kitohkhah na tohkhah pa chu Pathen adonbut jing ahi. Tun Second King bung 4 khu veleu chun, Nina Lengte bung 4 khu veleu chun, Sunem khoa mihou thei nu le Elisha thusim namu diu ahi. Mihou thei tah khat ahi, ama hi Pathen ging mi ahin. Ahile Elisha le asohpa hin akho ajot jing jeh a chu khatvei an neh a kou va. An aneh khompi chu. Aneh khompi chu va hi jan jong agihsah chu. Ahivang ajot pa ji chu chata gih maimai ji chu. Nikhat hi, hiche numei hounu hi alungthim a hi Pathen natoh ding a. Ajipa koma hi asei chu. Ahipoi, in uva hung pa hi Pathen mi momo ahi bouve. Hijeh chun in dan chungnu kha ama lhun le din sempeh te. Ati chu. Sempi hite, ati chu, Elijah jong ahet lou pi chu, Elisha jong ahet lou pi chu. Ama nupa kithim hung nei chu. Ai Elisha le asohpa Gehazi ahung nei ahi, tu atoupui doi lai mun hi nani lhun na gin dei dei tai ta. Phat kei cha, neh le don lhing kei kei sempi ai le, alhun hon le, alhun na gin ani hon phat na hi, Pathen in thu asei tete di ta chu. Elisha hi, Ini tin chu kou chu. Akou masanga hi, ahung lhun masanga hi, Gehazi asohpa koma chu, lhachapa koma chu. Ahipoi, hiche in neite ni hin. Lhun na gin a, neh le don, kitup tah tah eibolpi jeh hi, amani dinga eini ipi bolpi ding ham. Keini ipi bolpi lang pha ding ham. Lengpa koma thu ka seipeh thei hi. Sepai lamkai pa thu ka seipeh thei hi. Ipi ham eibolpi ding, ti chu. Ahile hiche masanga hi asohpa hin, hiche chu apa amani hin cha neipoi. Ti ta chu. Ahung le, ache mihaonu chu ahung a kot biang phah phah na hi, sung le lou lai, Covid tulai phat le nao na kipom de ti chu. Pathen thangvah in um hen. Covid tulai phat le nao na kipom de ti le. Ka pu na jong Pathen min nei hi nungset tan, hiti chu nei da hin ti le chu. Ipi sei nam tela ama cha nei phat kipel tai ti nei chu. Na, acha nei phat kipel phat na chu ka pu na jong Pathen min ahi, hiti chu nei da hi nati chu. Ama chu Covid tulai phat le nao na kipom de hi. A Covid tulai phat na nao kipom ta chu la. Pathen thangvah in um hen. Ipi jeh ham. Hiche pa hi Pathen mi ahi bouve. Lhun na gin a Pathen seipeh ding ti pa chu Pathen aja ahi chu la. Pathen lunglai khoi kha ahi chu la. Chulai chu athisan umlou te jongle Pathen thisan a nao neisah le kichai jeng e. Hiche order sama dinga iga seidoh thei ven lang. Adang tamtah aume. Phat sao jep min tin. New Testament a lut kit la ven. David chapa kiti khat aum kit in. David chapa kiminphat na mun thum, mun thum a thusim sei le ven. Pakai, Matthew bung 9 khu sim leu chun, hiva hin, mitcho mi ni hi, Pakai Jesu hi, kum 12 a thi a lungnu asuhdam jou. Sepai lamkai pa suhdam jou va hi, kihui lai dinga aga potdoh ahile, mitcho mi ni anung ajui ja. David chapa, eidamsah in ati hon chu. Khat pa limsah lou, insunga ga sunglhah kit ajui lut tentun a. Ka pu, David chapa, ka pu, neidamsah in. Ka damsah dinga na tahsan mong am? Ka tahsan e Pakai. Khu mu tan te, kichai jeng, dam mu le kichai jeng e. Ahile, abanin, Mark bung 10 a hi ve kit na hile, David chapa khat kimu kit e. Pakai Jesu Jericho ahin ho pah ahin Mark bung 10 ve leu chun na mu jing diu ahi. Bartimaeus, mitcho Bartimaeus hi, Pakai Jesu hilai mun jot ding ti phat na hi, kimai kimai a lam pah la te tou ahi. Tua mihon Hosanna tai, Pakai chu an sap a kithum a hung phat na chu, husa ja phat na chu, akou a ja phat na chu, David chapa ka pu neidamsah in. David chapa ka pu neidamsah ta, ta sap jeng ahi. Miho chu melse ta, ada lele ve, pot a pot la, khat pa sap thotho ve, David chapa ka pu neidamsah in. Ka khu neimusah in ti chu. Alama kache a, ipi nabolpi nadei ham? Ka pu khu neimusah in. Na khu mu tan. Dam jeng ahi. Ahile khatvei hi, ive kit a le Canaan numeinu thusim kimu kit e. Pakai Jesu hin na atoh teng le mi husa, mi hima mi husa a kona hi ong doh nom jeh ahi. Hijeh chun, pia Tyre Sidon gam a hi, gamkai chom a kihui lhana chena uva hi, kholai mi hung kit na va tao chu, lai mitcho khat hung kit na, Canaan numeinu hunga, ajui lele jenga, David chapa ka pu, lungset tah in kachanu thilha in khoh tah in avop in, asugenthei e, nei sudampeh in. Khat pan alimsah lou chu, khat ajui teitei le, seijou hoi in, Pakai koma chu, Pakai ama hi, sudam in asol tai ning kilam behseh tiu chu. Ahile ama hi lut teitei kana ka pu nei damsah in. Kachanu damsah in ti phat na hi. Chate cha la la a, uicha pi ding ahipoi. Chate va masa ti ding va nati chu. Khat pa ja che kit, khat nu ja che kit lou chu. Ka pu, uicha jiu cha kho pu pa to kha kon en lha ja, ani kha khom e. Uicha ding khohsah lou chu. Numei na tahsan le che tan. Nachanu dam tai ti chu la. Pathen thangvah in amen. Hiche ka lekhabu jihna a tu kha jeh chun ka study ka bol a ahile, thanom umdan a chu ipi ham ti le, David chapa kiti a lungdai dot kha ahi ti chu. Israel te themgao kama kona hung seisa, hiche David phunggui a kona hung peng ding Messiah chun, Israel te vannoi huhhing ding tia themgao kama kisei chu. Ahile David chapa ding kiti ding leng khat hung peng ding ti pau chu, anga nga pau chu, koi David chapa mala la a, gancha gul sa hung peng a, ankol sa alup phat na chu, Juda te hon David chapa title ape nom talou chu Israel ten. Na, ahivang a phunggui chu sut ahile David phunggui a hi thotho. David chapa Solomon, Solomon cha kona chu Joseph hung peng a, Joseph a kona Jacob, Jacob a kona Jesu Christ hi thotho. Ahivang chu David chapa title chu ape nom lou chu. Hiche ape nom lou pa chu hiva, mi chapa, David chapa chu alungthim toh kha chu. Na, David chapa chu alungthim toh kha chu la. Abana mi chapa, khat mi, mitcho mi ni ja, mitcho khat, mi khat hi ja, Jericho, Bartimaeus hi ja. Mi hon akidah pi ho chun, ama hina Pathen in asol lona aloupina, David chapa ankol pa chu alungthim toh kha chu. Kum 12 a thi a lungnu chu, chuva mi chu ja lai tah chu, hiche nu kiphatlam dan dan chu, ama jong kei mu hi hen. Kei mi thenglu kei bou ve. Kithe le le ta pon ma ka tham ka na ka dam de ti chu, hiche pat ta chu Pathen lou lai don da hen ta bou chu. Hiche pet ta chu Pathen lou lai don ta chu va chu, ya aga tham kha a chu, alungdai dot jing ahi chu. Koi ham ei tong kha. Mi chu jat na neh lah a chu, Pakai mi jat lah ahi ti uva chu. Ai pu, mi chom khat i tong kha ahi ti chu. Ipi ham ti le. Apon mang tham kha jong le ka dam ding ahi. Kei mi thenglou kahi, mi chonse kahi ta. Apon mang ka tham kha chu alunglai dot kha ahi chu. Pathen thangvah in amen. Hichu hia chu Canaan numeinu jong hin, David chapa, Canaan mite hi Israel te dinga chu nam thenglou bou chu. Hia chu Canaan gam hi, Canaan mite chenna gam chu agalou hi a. Pathen in order ape chu ipi ham ti le, Canaan a cheng jouse, Canaan gam a cheng jouse, na no theng sel diu, na lo diu ahi ti a. Ano thenglou, aneng noi cheng den ho chu Canaan mite kiti chu. Hiche Canaan mite chu chidang namdang hi a, nam thenglou va koi u a kidah u hi chu. Hia chu Pakai Jesun, hiche nu chu uicha toh atekah hilouvin, Israel ten uicha toh atekah uvin, Pathen chu banga tahsan, Jesu Christa, David chapa ahi tia apom pa chu ama chu seiphon noh nom ahi chu. Na, hia chu David chapa, amaho na Israel te Abraham chilhah kahi ti hon la, Jesu Christa chu Abraham chapa ti nom lou. Amaho na kidah u, uicha toh tekah u chun, vana kon ahung lona amin ahin seidoh a, David chapa kapu, kachanu thilha phalou tah in avop me, nei sudam pin ti chu alunglai dot kha ahi chu. Pathen thangvah in amen kati e. Hia chu tunia, i Pathen hou u jong hi, Pathen lunglai dot ding hinam? Pathen lunglai dot na hinam? Kasei jin, Ruth le Naomi thusim ve leu chun, Naomi hi le ajipa Elkanah hi, agamsung uva Bethlehem gam a hi, kel alhah phat na hi, Moab gam a kichon tau chu. Moab gam chidang namdang a kichon uva ahile, achate ni chu, Moab mi Orpah le Ruth toh kicheng tau chu. Achapate ni thi ta, ajipa thi ta, ahung kile ding ahi, amute ni koma chu kanao, kei la hiti cheng khom jong le nang di dinga na kum na lha kichai bep bep tai. Kin ung le hon na jipa chapa kin hon tu kanao tia asol le, anaonu thu ngai a che tau chu. Ahivang Ruth hin, hiche ngol cheng chu khat a hinkho man tau chu. Ama chi a ji le cha nei ding chu hahsa sa louvin. Ahivang atepi, gunggu sena Bethlehem a nung chu ding chu vet a vet thei talou pi chu. He ni, tulai pa he ni ti ding chu. Nanung kajui ding ahi, nei ja da hen, kanao hung da tan. Kei nung nahin jui na da chan ding ma cham poi, jam tin cha nei jong kit ding jong le, cha la nei pong katin, ji la nei pong katin, cha la nei pong katin, jam tin, cha hi nei thei kit ding jong le, akum ahi thei poi. Nang ding kei nung na ja, pa ding ma cham poi. Kinung le tan. Nanung kahin jui ding, nami kami hi ding, na Pathen ka Pathen hi ding, na thi thi na ka thi ding. Kati chu. Chulai ka sut pam tale, tunia nanung kajui lou ka khanai le. Pathen gaosapna chungnung pen kachunga lhunsah in ti chula. Hichu Pathen lunglai doh ni chula. Ama di kinam ta um mong mong lou hi la, atepi di khankho gel chula. Chulai ta chu, nami kami hi ding. Na thi thi na ka thi ding. Na Pathen, ka Pathen, ti lai tah chu Pathen a koma um pa lai chu adoh nei chu. Alung lai chu adoh kha chu men. Hijeh chun Pathen itin poi ja. Bethlehem alhun na chu, mihon, "Ei, naomi lhom, naomi lhom, kei naomi kaipoi, kei Mara kaibou ve." Mara kiti hi akha tina ahi. Akha kiti chu mi vangse pahpu tina tabang ahi. Hijeh chun kei hi naomi kahi tapoi, kei Mara kahi tabou ve. Mi vangse nu kaibou ve. Ti chu. Ahivang kinepna lei hilou te, hil teni chu Pathen in Ruth Pathen ti bou am. Boaz toh Juda mi, miching tah, mi hao thei tah toh asuhtoh a, Boaz jeh a chu amani techa jong hinkho nomtah in hinkho aman a. Hiche keuseh chu hilouva, Jesu Christa penna khangkoi a Ruth hung pang peh khu la. Pathen lungla itoh kha teng le Pathen a himo macham lou pi chu. Na, Pathen lungla ihimo, Pathen a himo macham lou ahi. Tua jong hi vele ven. Koipi ni Pathen lungla itong kha ahi vem. Kicheh jep jep, kicheh jep jep, kikhen jep jep, kikhen jep jep chu. Na, hijeh chun atahsan le, atahsan lou ho kikhen jep jep ta. Na, atahsan le atahsan lou kikhen jep jep ta. Atahsan ho kah jong kikhen kit ta. Na, atahsan ho kah a jong chu, masanga chu, athuphona chu, muntina um jouse atahsan thakhat a isem u chu la, tah jong isem u chu. Ahivanga ahin khen kit chu la tu chunga. Ipi dinga sangse chu nahin khahsah um kihou lou, kisa talou chu la. Amasa chu thakhat hi jou kei bou chu. No ja u se keihon kaja u. Amuna ho sa keiho kicheh jo. Ahivanga Pathen ahet chu la. Hijeh chun mun chom chom a ngai ho chu le. Amun a atha jong hin seng ho koma chu kikhehna ahin bol a. Sound ho, ogin ni chu thip tauvin ta. No di bou se. Ahin sap chu la. Hichu ni ipi vetsah ham tile. Itahsan cheh vang uva, anei anga hin dalha, eilou hin dalha, hin bel ho chu, lunglai toh khan kibang lou chu la. Hijeh chun, aging thei ho chu suthip uvin tia. Hiva sap chu, se evangelist policy chu, kija chu. Ja jong le, ja lhing le, thakhat bou chu. Ahi chu Pathen sunga det khen bou chu. Microphone in sound, bon in ja jong le, kihon a phachom lou. Ahi bang tah sunga Pathen det khen hi chu. No dinga akoi, amuna ho dinga akoi chu kihon ja jong le phachom lou pi chu. Hichu ipi ham tile, Pathen lungla idot kha na bon a he ni chu. Hijeh chun vannoi a, inam sung a tahsan lou hijat lah a, kholang pia um a, America a um a, Korea a um a, ahilou Delhi a, Kolkata a um a, ho jousen, online a kivet thei pa chu Pathen lungla hi chu la. Ahivang hiche jouse sanga chu tuna, kalhinsona genthei tah ho pa hi, Pathen lai, alai lah kit ding se chu la. Hijeh chun tulai mi tamtah in ipi jeh a Pathen chu lang nei ding ham. Adih vang e phung kha dih poi. Lang nei Pathen chu, eiho Pathen chu adih poi. Pathen asim se jouse tah, iti lang nei da, lang nei da ham. Ajou jouse adih lou ahi ti chu. Ama jang pat asei chu la. Naobu sung khat a peng khom, Esau le Jacob kakhen chu la, ti chu la. Ipi a Jacob le Esau khen ham. Aman Esau chu amo ding, ama Jacob amo ding ahipoi. Amani lungpo a kon a lhen ahi. Jacob hi neo jo ahin, chule Esau hi mi upa ahi. Mi upa dinmun kiti chu leng tabang ahi. Achu mi upa chun ama hin apa chu ajabol lou chu. Hijeh chun Jacob in mi upa a value chu ahe ni chu. A upa gamleng a chu ahung del ding ding ahi. Pathen in avet hi teitei ve ta. Akikilai tah chu anaopa in changchim ahile, an ana kihon chu. A upa gilkel val ta, anaopa hi na upa nipi na nehsah ponge ti chu la. Tua hiche nasei ding ahile vang kanu pa gilkel hitang chule Pathen lunglai toh kha ding chu. Amavang, hiche sanga chu, an chu deichat ta chu. An chu deichat, an neh phat a chu, a upa chu, a value het lou ta chu. Hiche jeh a chu Pathen in aman chu alhen, alhekhen chu. Hijeh a Jacob in upa hina amantam chu ahe ni chu. Hijeh chu upa hina ken kilah tange, ati thei pa chu responsibility chu adei ahi chu. Kithanghat thu hilouvin. Ahile, a upa chu a responsibility pa chu atuchah lou chu. Anasah lou chu. Chujeh a chu Pathen alhekhenna. Jacob hi a upa jabol lou hilou. Chule Pathen ging lou hilou. Apa ging lou hilou, lou jong hilou. Pathen ging, mi kitah, anu thu apa thu ngai, a u apa jabol mi bu chu. Ale ipi jeh ham tia a u apa, anu aja, anu le apa jabol ja kanao, napa in na u pa phatthei boh dei tan, chule hiti tin bol in tile, anu kicha cha abol chu Pathen he ni chu. Hijeh chun kiphalam behseh a, Cain le Abel banga chu a upa chu athamo lou pi chu, ahivanga a upa akicha na, a upa kicha hung jam tho pa chu Pathen in ahin juipeh e chu me. Ajuipeh a, alunglai dot kha a chu ajuipeh a, akisudong le khe lai tah chu akimusah e chu la. Hijeh chun tuna hi Pathen lunglai idot kha uvin nam. Hijeh chun hi sei neo neo kit le ven. Tu jong hin, hivang ho jouse la hi ikhen kit nalai diu bou chu. Mi kimkhat hi, hilai hung, lai hung a pat a hi, aneh adon, aju asa dalha, ka ini talap dalha, hi kho thise dang loi bete chu chu, eiho toh kibang hi ve ta. Asunga hi da du ji khen nai dei diu bou chu. Hijeh chun, Pathen eikouna o kaja tai tia, aneh adon ho jouse, khaini talap ni ho chu damun lutna hi hi ve ta. Ahivanga Pathen na ngailut jeh a ipi pi nan dalha am, Pathen he ni chu. Na. Hijeh chun Mark bung 14 khu ve kit leu chun, meithaipi sumton mu diu chu, meithai mi vaicha khe en lai kit chu. Pakai chu Jerusalem hoida to pat na hi, mihon ta, kha, missionary box a hi sum he diu le. Meithaipi hung e chu, hung a, asum hi paisa nong nai ni he di chu. Mi hetna tu le ti la lhom val a jachat. Tu lou di ti la alungthim cha thanom kei. Thim chi cha ani mang ka ha ka thim het u ni ve ta. Hichu Pathen lunglai don hi chu. Ipi jeh a don ham. Meithai ahi jeh lou pi chu. Anei sun sun. Alungthim gil tah a pe nom val a pe pa. Alhom a tam gel pho talou ama va. Min muda hen. Ape tete di ta ape pa chu Pathen lunglai dot kha chu. Akol e chu la. Vevin ni chi meithai vai chanu thi tu kha tampi ne chu la. Pathen thangvah in amen. Hiche chu Pathen in ama hou dingin lampi eisempeh u chu. Nemcha khat eisempeh u chu me. Hiche hi chu la hin ivet nai le. Pathen in. Hiti chun Pathen eima nom na mai kihou u ahi. Tua hi Pathen in ama houbung theng chu ipi ham ti chu vai alim eithosah nom u ahi. Alim eithosah nom jeh uva hi, hiti do's and don'ts asei poi. Bol ding bol lou ding asei poi. Hiva um ho hin bol ding bol lou ding ikihet diu joh ahi. Na. Vannoi lungsa houbung theng khat seh lim chu eithosah uva ahile, hiche houbung vannoi lungsa houbung theng khat seh kihom ho chu, ipi hi kahi ding ham ti chu, ikihet jing diu chu. Na. Nanop le, apa kha jun kikoi ta kho lou. Na, khaini talap kikoi ta kho lou, ahivang Pathen hen bou chu. Kei vang, Pathen hi chu houbung kahou, Pathen kahouna hi, hichu kada kache ding ti ho hi chu Pathen hen chu me. Hichu ol a i Pathen houkhomna val a hi, ihet diuva kadei khat nom e. Lhacha ho langa sei katin. Tu ila ava hin, aka Reverend kiti mang ve. Hiche hi Bible study bol lai le, akitoh lou dan khaini talap toh thakhat dei bou ve. Reverend kiti pau hi. Hilai hi het diu kadei chu ipi ham tile, the simplicity of the church, the sanctity of the church. Houbung thenna le houbung simple hina hi. Tun vevin Pathen eimanchahna thil chom beh hi. Picture chom beh eimusah uve hi. Tun veleu chun eihon numei kiti hi mi lah a imo lhah nom pouve. Tun veleu chun Pathen ipi bol lam, alhacha te ho na tohsah ding tile evangelist nu khut amanchah chu na. Ama bana evangelist Thanglesen manchah kit chu la. Ama Reverend Doctor jong lou pi chu mem. Hijeh chun tuna hi Reverend iti diu val ama nu khu Reverend ti di chu. Mihem thu a kasei pouve. Ahile kamipa ti Reverend ti di chu. Ahivang isubmit lou ding khat chu, hiva um sese ibonchauva koima Reverend kiti ding right neilou piu chu. Ipi ham tile, i Pathen pao ban chu, hiva hi mi chu albe ho ti bu kimu lou la, nimpin a um eiho Reverend kiti chu, kitu mo mo hinam. Na. Tun Evangelist Thangsei sei khu chapang khangthah ahi chun pastor lou ahi, senior ngat ahi chun Reverend Pu, Reverend Seiboi, Reverend Paule ti kaja jap di je. Kiphalam na sei ama nung sei da hen. Reverend ti diu val ama nu khu ti di e, vang Pathen iphat lou diu ve. Ama bon chi ho la aniam nu pin ama di va chi ho Reverend kiti ngai nai pui. Hiche hi khaini talap mi neo toh thakhat nei di lou dan hi. Na, lai Pathen ipi ham eibolsah nom u hi. Athu ngai diu te. Hijeh chun Pathen in vannoi mite mu ding ahi, houbung ipi ham hitin bol u kati pouve. Christa tahsan jal a, i member te i tha chi mi lai tah uva lah uva hung kiphong a, mun nem nom pen a hung kiphong a, mihon kidah hen lang, hiche kibol dia du teng le, athu sei te le hun nei tan thu sei, asei khat tang kipel kha poi. Mihon e thi mi jol i ho uva i mu uve, hijeng Pathen ahi ti mu uve. Alim hi i ho ngailut jeh in, ahingmo pen, apao kiche theilou, aging theilou tabang in, lamjot thil um jongle, i hon va sung kilim uvin, hijeng i sempau Pathen chu i mu tauve, Pathen thangvah in um hen. I mu tauva le tun i ho ngailut jal a kineosah, hiva hung pai, nang i khaini talap, nang kipu ding, nang i kilom hinam? I ho lhacha ho Reverend kiti kilom hinam? Na kisei ngam hinam? Evangelist, pastor, houbung upa kiti abon a thakhat in bou chu. Kisa mo lou, Pakai su i bou chu. Evangelist, evangelist kiti, pastor, upa kiti abon a thakhat i bou ve. Ama va Reverend title chang ti khat cha i pouve. Reverend lung kisa sa kiti hi, hiva i Pakai pao ja bol lou nai bou chu. Pakai su, mi khat in, mi ho thei khat in, kapu, Rabbi, toso hinna, houhil pha, kapu, toso hinna kanei thei dinga ipi kabol ding ham ti chu la. A question adonbut masanga chu, ipi dinga apha nei ti ham? Houhil ati pa chu apam chu. Na apho lou. Ipi dinga apha nei ti ham? Apa khat seh nei ve ma chu Pathen ahi. Ti chu la na. Ama Pathen jeng jong chu mi mang pin jong chu Pathen apha ding nom lou pi chu. Atai ho Reverend kiti u chu ja ja na mi chu me. Sona pa dai kei hiche kati dei lou, kakitoh lou kamu e. Hiche veleu, denomination hoi mon dan dei va Reverend kiti ta mo thu tai tai. Hiva Pathen in i houkhom nauva hi, the simplicity of church, the church, the sanctity of the church, hiche maintain bol ngai chu. Hijeh chun veleu chun, hiva khatvei a chu ordain ijat na bol lai. Ordain bol ding ho chu evangelist nu hija, evangelist Thanglen sei hija, amani kho ja na to a chu ipi gam le kivon e. Very, very simple. No. Evangelist chu kin ching bol ding a chu von chu ma ke khel lai. Angai poi. Hijeh chun akhut dop sa jeng chu la. Pathen thangvah kati chu me. Ahin aman ordain bol ding chu amani midang ordain gabol kho ngai am? Aman ordain kibol gam tabou chu. Ordain bol ahi von jao lou pi chu me. Na von jao lou pi chu me. Hijeh chun mi hon, i ho, i Christian nun kho uva hi numei hin mi ordain abol kha het lou pi chu lem. Ahivanga Pathen na atoh teng le mihem vannoi ngaina ajui lou pi chu. Ama toh phatchip ve dinga, sona pana mi chu alba hin boipi nu chu aman loupi tah gel chu. Hijeh chun ama na tun ama khut chu thupi pen a gel chu la. Hiche ama kithupi sah jeh ahipon, akineosah jeh a amanchah bou chu. Hijeh chun tun veleu chun. Tua hi atahsan lou ho le atahsan ho i kibah lou nau pau hi, the difference between the theology of prophetic Messiah and the theology of Jesus in the manger. Hichu kibah lou nau hi. Israel te ni kibah lou hi chu chu. Israel te Old Testament a pat a themgao ho ana sap phong u. Messiah hung pe ding thupi tah Messiah chu itobang ham tile, thunei chungnung tonsot mipa chamna leng chapa, vaihomna tenggol kichoi ding, leng tenggol kichoi ding, David banga hat ding, ti chu thupi tah chu prophetic Messiah chu ama chu. Ahung pen phat a chu Bethlehem gancha kul a hung peng ta chu. Hijeh chun gancha kul a peng Garden kong sunga lum Jesu Christa thugil chule Messiah tia themgao kama kisei chu theology tia chu kikhen ta chu. Khatpa thupi val, khatpa nuinung val chu. Hijeh chun thupi tah a keiho hi Abraham chilhah kahi ve tia Rome te sepai a pang lou chu. Hijeh chun Rome te hi chu grant, accept ana bol u chu. Ani ja bol u chu. Chupanga kithupi chu keiho hi Abraham chilhah te kahi uvin masanga Egypt gam a pat a Canaan gam a eipui lat pau Pathen chu ahi tile vannoi in ahe ding chu. Hia chu ta jong leng khat hung peng ding ama chu Messiah hi ding ta. Rome mite ho jouse abon ahet u ta chu. Rome mite ho jouse vannoi iti le Israel te lengpa hung peng ta anga lai tauva hi. Bethlehem gancha gol a pengpa hu khanglen pa Joseph le Mary chapa chun. Messiah kahi chu claim abol pan ta chu. Messiah hina pa chu nan toh pan a chu. Amaho le jachat um val chu. Amaho chu kithupi sah val u. Jachat khat study kaga bol lai hile. Thempu chungnung ho, Levi ho, chule Sanhedrin member ho chun ipi aphatchompi ham ti vet na hile, tithe ho hi neh u chu. Hop som, som a khat apeh te tu dan anei pa chu, jouse chu thempu chungnung hi a, Pharisee chu jouse kihom uva aneo le nom asah val u chu. Hiche nom asah lai chu, hiche dan chu sukeh dinga, Bethlehem gancha gol a hung peng pan, hiche Old Testament dan chu, kasachamkim tai ti pa chu, amaho le chu thi ma me chu. Hijeh chun asuhmang u hi chu me. Hiche asuhmang uva ahile, ama chu thipai le kilom chu, thi jong thipai louva, thina chu heng chu lou, thoudoh kit ta chu la. Thoudoh kit pai chu seijui ho chu, athu sap phong uva suhmang ding got le, asuhmang thei talou piu chu me. Hijeh chun, ajo le kia Sanhedrin member khopna uva chu ahin puilut uva. Chule Gamaliel, dan thu thempen pa chu um ahi chu. Hiche ho ahi ve, Jesu seijui ho. Mosi dan thu kikal a thuhil ho ahi ve. Tan kuru che Gamaliel hi Pathen hetgin anei chu. Dan thu thempen hi chu, hijeh chun Paul jong kithat na, akithang a ri pam tai le. Gamaliel khophang bul a hung seilin kei ti chu. Tulai Theological College le Serampore ham, ale UTC ham, hoilai a thupi tah gel pa hung khang ding lou kithupi sah u chu, tabang a chu, Gamaliel khom a hung khang ding lou kithupi sah uve chu. Hijeh chun Gamaliel umna pat a chu ahin puilut jeh a chu, amaho gel dan a chu, Gamaliel hin, Mosi dan thu, ahile Pathen dan thu pi toh kikal ahi tin, phongdoh na, abep bep kithel le tiu chu la. Ahivang Gamaliel in, seijui ho chu solchah ho chu asoldoh a. Nahin puilut ho chu ilo natiu ham. Atidoh pai chu. Ve ve. Masangin Theudas kiti khat in hitobang thuhil khat ahin puilut ne. Ahivang ama chu amang tai. Aban Judas kiti khat hitobang thuhil khat ahin puilut kit in ama chu amang thah tai. Ahin, hiche ho hi mihem a kot ahile hung mangthah thouthou ding ahi. Ipi jeh ham tile, Israel te hin, Abraham a kona, Israel te Egypt a kona, Canaan gam alhun uva, Pathen thahna jouse chu Messiah hung pe ding ahi, ti ahet uva chu na, su achan jong uva chu, Messiah hung pe kit ding ti het jeh uva chu, amaho Rome te khut noiya um ahiuva. Hiva kon iti kihuhdoh dem chu, akah kom kom le gal abol jiu chu. Thingnoi phu uva gal bol jiu chu, Rome ten asuhmang suhmang jiu chu. Hiche tobang a tua jong hi Jesu seijui ho jong hi, hichu hi kha uva le Rome ten ahin suhmang thouthou ding don hih uvin ti chu. Amavang, Pathen a kon hi kha le Pathen toh kidouna hilou ding uve ti chu. Tukhang a hi Pastor lai ti chu seithei khat beh umlou ham kati e. Na. Don hih uvin. Pathen a kon ahilou le mang thouthou ding ahi, ti thei khat beh umlou ham. Amasa chu um chu la. Limsah da leu chun chakhu amang ta ti uva. Eiho la khang cheh cheh chu. Tukhang beh hin, kate a ite hi beh. Ipi thu ta hung dol leu kilom a chu alung ta cheh cheh chu. Hichu Pathen alung asuh ta tabou chu. Hiche tobang hi chu mem. Hia chu, hitobang thuhil khat um ahi. Tua jong hi, inam mite ho, ihoubung mite ho hin. Hiche hi, avet uva ahile. Israel ten thupi tah a Jesu Christa angah bang uva chu, tua jong hi Jesu Christa kiti chu, Pontius Pilate khut a genthei asuh thou a, thina chu hendoh lou, thina kon thoudoh kit pa, rapture phat le vantil pipu kit toh, hung kitho ding, sumkol ngin toh, hung puitou ding ahi ta, thupi tah a Pathen ahou uva, hichu thusim chu, theology sim hon, kaga sim uva, kum nga, kum gup, kum sagi, kaga suhlut uva, ta thu kasei uva, table kakidoh uva, thupi tah a, chair kakidoh uva chu. Hiche bang thupi tah a ka um lai tah uva, hilai a mi chu Albert Saul a nim numpi khat abang a. Hiche pa chun, na Pathen u kei ti chu, kihou da bui chu la. Na. David chapa thupi tah a ngah hon. Gancha kul a hung peng a, gancha ankong a lum pan, Messiah kahi an tia claim ahin bol pa chu, thupi tah a ngah ho dinga chu thim a bang a chu, Jesu Christa loupi tah a ngah a, athu sim ho sese dinga chu, theology kisim louna mun lai tah, mi chu Albert kingahna mun lai tah, ama beh hung toh val, o gingtang thu sei tah toh, o jong kiche kit lou lai, lam jong jot thei lou lai, hiche va hung khan na Pathen u kei ti chu, kihou iti ba ka ngai jou diu ham. Na, hichu mem, hijeh chun tuna hi, Pathen lunglai itoh kha hi diu ahi, Pathen ipi ngaichat ham. Pathen ipi ngaichat ham. Jani chun article kajih in, asim kha khat in um mai thei un tin, The Power of Zero, tin kajih in. Zero thahatna, zero thaneina kajih in. Zero kiti koiman kidei lou ahi. Ahivang a zero hi thanei ahi. Tun jong veleu inam sung uva, vang kajih e. Inam lamkai hon abol thei sun, ithingnoi lamkai hon athal kisonpi uva, tujing tujing koi koi thao tam na. Boi ding jouse kapto tho ding got u chu. Ahivang ipi boldoh uvam. Imacha um thei lou. Inam sung a miching mithem ho, achi deu chu khon khe. Apohdoh uva, vannoi a, athethang u ta chu. Ahivang changchal lou. Ahile, abana, ipi ham tile, phung thu sut them, politics miching mithem ho lon, phung thu sut uva, nam thu sut uva, abang kitha uva sutdoh loi, abang man masa sutdoh loi, abang Mizo a sutdoh loi, abang Zomi a sutdoh loi. Hoichu chu hihen lang Pathen lungdei hidam, hoichu chu hihen lang le, nampi dang masa dam ti gel sang ama si u pen chu, adih jo kigel gam u chu. Khatcha nam pen a man thei umlou. Abana ho lamkai ho jong, theology sao tah kasim uva, pastor thupi tah tah kahi uva, ka Bible sim kahet nau chu, nam khat ahi, Pathen khat ahi, Bible khat ahi, tahsan khat ahi, Christa tahsan jal a houbung pum khat kahi ti chu pa chu, suhto ding gu khat a kim talou chu. Hisanga chu achom chom a kikhen a, chair chom chom a katou uva, kivaihom a, hinkho nom man ti chu kathao nom ta chu la. Hia chu tua inampiu sumo chu koiham ti, hichu ho sese chu chu. Ikineppi chu ho chu ja, inampiu sumo mo chu bou chu. Hia chu hichu ho jouse, achi ding jouse bol chu akoidoh uva, zero a hung kumlhah teng le zero thaneina in mu diu chu. Zero thaneina in mu ding u, ipi ham ti zero thanei chu Pathen ahi chu la. Hia chu Pathen in vaiseipi chu la, mi ama china kison teng le, aman na toh lou pi chu. Ama hi ding jouse ahin koidoh teng le Pathen vang chu na toh thei chu. Ikiletsah vang hi na toh mo lou, ama thu thoi bou chai vang, mi ahung kineosah a. Pakai, kei hi ima kahi poi ti teng le chun Pathen kipana hi na toh ahi. Hia chu Gideon jong chu, sepai 30,000 atildoh a chu, che lou pi chu la. Asol lou pi chu la, sol hih in. Jou leu chun nangho jong kisei ding ahi chu, tu chu Midian te Gideon thana jou diu pau hi, Israel te thana ahipoi, kei thana ji jo ahi ti ahipoi ve. Hia chu nungsol, nungsol a chu, 300 bou se lhendoh chu la. 300 bou se lhendoh la chu, Israel, Midian te chu 120,000 val. Tua chu akisah sah a mi 300 chu ajo chu la. Pathen thavat aman. Ipi ham tile, Gideon chu imacha hilou khe a, kingaise tah a. Gangpi phung noiya aum a, apa toh, chang akhop lhon a, agu a kikhop lhon a, alungchang chu ipi dan masanga Egypt a pat Israel te loupi tah in pui a, thahat chungnung Pathen chu hoiya um hita, ipi dan Israel te chu tua hiche Midian te neocha khat in kilel hitam ti chu, alungchang chu kichom lam lam hi chu. Na, hiche kichom lam lam Pathen a ahet phat a chu, ahung a, gollhang mihang mithat ati le, khatpa kipah lou pi chu la. Kapu mihang mithat kahi dan le, hitobang kanampi tobang hi, ilhun det diu ham. Pathen, tu jong chin lang kahuhdoh tang, mi Israel te chu, Midian te khut a kahuhdoh tang. Hoiya te kahuhdoh jou ding ham. Kei kaphung a Manasseh chilhah. Insunga jong alhum pen, chule athanei lou pen kahi ve, imacha lou pen kahi ve ti chu la. Ahivang chu ipi ham tile, Pathen in ken kasol ding, najo ding kahi ti chu la. Pathen thangvah in aman. Pathen in Gideon hatna chu adei ahipoi. Ahatna chu asun ahipoi. Alungthim pumpi a nampi ngailutna, nampi pumpi a Pathen atahsan pa chu Pathen dei ahi chu la. Hia chu Pathen kipana 300 sese chu gal a josah chu la. Tuna jong Pathen eikou nau pau hi, he is calling us to the zero. Zero mun a eikou u chu. Amau zero a um ahi chu me. Zero mun a i um thei diu vang ama zero a um ahi chu la. Eiho kou but kilou chu la. Hia chu hi neo sen koidoh uva Pakai. Hiva Calvary thingpel chunga ham apua thisan kai ding kikhai pa chu koi jeh ham. Pakai kei jeh ahi iti bang uva chu. Tunia mitcho elbai te bukim lou ho lah a anem nung pen apao theilou ding theilou banga hiva kijam dan um pa hi kei jeh ahi iti thei le Pathen na atoh ding. Na atoh ding. Hiche isei lou lai seh uva hi Pathen in ipi tabang drama ahin bol ding ham. Egypt gam a ko banga chu ilung a, alung asuhtah ding, akalep kalop a hung pao ding, hiteu chu langa Pathen na atoh ding. Na atoh ding. Anampi huhdoh thotho ding, ahivang aloupina abol ding jouse abol chai toh khan ihuhdoh hi ve tau. Hijeh chun eiho jeh hi, tua Israel gam a jana, Thuphon a kicheh chai si chu la. Hiva katoh ding se katoh chai toh kah a, Israel kho kajot lou ding ti chu la. Chutile, tuchan gei hi Israel te hi gal kichai thei louva, Gaza neocha khat khu kichai thei louva, mi athi te chu kimethip thei lou chu la. Ipi jeh ham, Pathen chelou lai chu la. Gal sat chu, gal asat sah chu la. Hijeh chun tunau hi, alungtah ho jeh hi drama chom chom bol jeh Pathen in. Alungsuh tah che che ding, akilep kova in daichat vai ding, in hou thang thang ding u. Hitia chu le vai Pathen aloupina in musah ding. Akhon ni khel le, Pu Pakai, iti teng le. Natoh thotho ding ahi. Ahivanga, tunia atahsan ho le, hiche na tahsan ho vang chu Pathen anga kibah talou diu ahi. Pathen anga kibah lou diu ahi. Tun jong khatvei Satan, akhang a, aja ja a phatthei boh ding loi um e. Tua jong kivei in a va jong hi, i umkhom uva Pathen i lhom lhan nalai diu ahi. I lhenchil nalai diu ahi. Tua jong ki mi kimkhat hi, a generation, hiche pa vang hi, hiche nu vang hi kalunglhai e. Akhang gui a, kaloupina kiphong ante a, phatthei chu va bu um ta bai thei ve ta. Na, hiche pa vang hi, hiche nu vang hi, ahung vangin, alima hung ngai bou ve ti, um ve ta. Hijeh chun Pathen i bonchauva, tangol i lungset soh kei u ahi jeh chu, John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in banga hi vannoi ngailut ahi. Koi jong le ama tahsan chan chun mangthah louva, tonsot hinna nei theina chapa chakhat chu apetai ti chu la. Ajeh chu koi jong le ama tahsan ti jeh chu, vannoi mi jouse hup kit talou pi chu lem. Alunglai dot kha, ama tahsan pa bou huhhing chang ding ahi bou ve. Hiche tabang a jong hi, tunia hi, Pathen lunglai i dot kha u hinam ti ahin. Pathen lunglai i dot kha ni diuva, i nampi uva, i ni jouse, i koidoh uva, jilou a i um lhah u ngai e. Pathen i chonset i chonphat a gel khoh poi. I thi diu bou gel khoh poi. Ama jilou a i hin uva, jilou a kon a hin thu khat a hin niu pau dei jo ahi. Jilou a hin thei teng le, Pathen i hinkho manchah a, i nampi le insung a natoh ding ahi. Itobang ching jong le, itobang them jong le ven. Pathen i manchah lou teng le, phachom lou ding ahi. Tu jong via ven Pathen i gal a thip poi, Naga ho kigo lip lip, Milong ho kigo lip lip, mi toh kigo lip lip. Mi kimkhat chun, hiche PLA hiche ahi, powerful government aum doh teng le, gal um kit tante ti chu. PR um masa pat a gal thip ta bou chu. Pathen suh thip ta bou chu. Hitabang a ijai tuna hi, Pathen lunglai i dot kha u ngai e. Eima chen jong, eima insung chen jong, Pathen lunglai dot kha in, Pathen hou cheh u te tia, Pakai mina kitem nau ahi e. Pathen lekhabu theng khat simdoh kate. Micah bung 6 chang 6 ma hin, sim kate. Pakai, Micah bung 6 chang 6. Pakai, van Pathen hou dia, kahung teng ipi kachoi ding ham? Pumgo thilto dinga bongnou haipen kape ding ham? Kelngoi asang asang kai jing, olive thao kanglou lui jin, lonsah leng Pakai lunglhai jin tem? Kachonset thoinan kachapa peng masapen kape ding ham? Ahipoi. Thilpha chu Pakai in eihil tauve. Aman eibolsah nom u chu hiche hi ahi. Thildih bol ding, tanti neilouva lungset umsah ding, kineosah nunnem a, i Pathen u toh kiloikhom jing ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Adang tamtah ki, Pathen ngailut nei ding, kineosah nunnem, the lowest level a i nunnem a Pathen hou theng teu le, Pathen in khova natoh ding ahi, i nampi uva natoh diu ahi. Pathen loupina chang in tin, hichun lamkai naote ni line hol hon in lang. Pathen vahchoi la sakhom u tin, lungna chimsa sakhom u tin. Ajeh a kasei bangin, Pathen landoh nam hi jeh in Pathen thangvah u hitin. Hichung chona, Pathen landoh namte lah a jong, Pathen alandoh nam sung uva, amite hi jong Pathen kithangvah u te. Chule, i nam sung uva, i nam lamkai ho, tuchan ka kimudoh theilou ho, i houbung lamkai ho, i insung i u le naote ho, hiva i hung vang uva hi, i penpi i sangpa ham, i u nu i upa vang hi, hilai tahsan theilou a dim kit ahi. I pa i nu insung mi dim kit ahi. Chule i houbung lamkai ho dim kit ahi. I tohkhompi ho dim kit ahi. Hiche hi Pathen eingaidam peh uva, amaho lungkot eihon peh uva, amaho jong ilai mun ahin bel thei ding jong vo ding ong, taona manpi ute. Hiche chung chona, tua Pathen in, kamipa tin, Pu Pelsen ma ding ong taona manpi utin, kalhacha teni tin, evangelist teni taona manpi utin, tua thah a, Pathen in hiva lhacha dinga eihin puilut pi u, Doctor Seibo, Pastor Seibo ahin, chule Pastor Thangni ho in va muna lhacha ho, chule va lhacha upa ho, upa Mani ho ahin, hiva lhacha ho jouse jong taopi ute. Hichu chule lhacha ho jouse jong ani ani a Pathen houva hung jing ho, minu mipa ho jouse ani ani a hung nauva Pathen in alhonpi jing ding taole kimantopi ute. Tuin kaga sei nom in. Hichu hin tin, thil dang aumpoi, Pathen thangvah ding tilou dang aumpoi. O loupi pen, hallelujah tilou, adang sei ding neipouve. Pathen thangvah ding sao ding cha ding tao tin, keiman achen bol tang kate. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot ni nanga hi e. Pakai, ka Pathen. Pakai Pathen, ka kipah uve Pakai, ka lungset jal in tuna chan geiya damna neipeh uva, na min a taokhom thei a, nei ngansah nau banga taona mei tih khom jing thei a, ka um jing thei jin Pa na min theng ka thangvah uvin ahi. Pakai, vannoi a dinga lhagao a na dam nei lhen kahi khah jin Pa na min theng ka thangvah uve. Ka nam sung uva jong na mi a dinga na lhendoh lah a ka pan jin Pa na min theng ka thangvah uvin ahi. Hilai mun a hi na lenggam lim ka tho uva, na lungsetna lhalim noiya vannoi umchan ka tho u hi nom ka sa uvin ka chim thei pouve. Hiva dinga na lhacha, hilai kin natoh chai kah dia na lhacha ana koi Evangelist teni hin, Nek Robert ahin, chule Pakai nang aban bana na lhen na lhacha Pastor Seibo ahin, Thangneo ahin, chule Evangelist Mangboi ahin, chule Evangelist Pastor Seibo ahin, chule Upa Man ahin, adang dang hiva lam chom cha na manchah ho jouse jong Pakai nangin dinpi jing in lang, nangma thoh jol in hansanna pe jing ding nahi kahung taovin ahi. Ka nampi diuvin ho jong na manchah jing ding nahi kahung taovin ahi. Lhenna chom chom ho jo diuvin Pakai nangma tha napeh din ka taopeh uve. Chule hiva jingsun jansun neilou jong um intin, in a adamlou hin dalha jong um intin, jinga out of bahara khat pi ka nat nam ta lungkham jong um intin, houbung mi ho koma a kona minset ijat ja kase tamtah ngaiya hin pallha jong um intin Pakai. Hiche jouse vang hi nangin aboncha a nahetsah soh kei, nahet soh kei a, adol cheh a kipa min agot cheh in Pa na min theng ka thangvah in ahi. Na min a hitobang ka chan khah jeh u hampha kakisa uve. Pakai, nangin nei dei hi, na lunglai ka dot khah diu na dei hin, Pakai. Na lunglai ka dot khah uva na ka chunga na lunglhai tah jeh un Pa na min theng ka thangvah in ahi. Pakai, nei lungset nau nei houpi nau jal a na kipa thu seiya, mailam a jong Pakai nangma temna kholhin kah a, nangma ka thangvah jing thei dingin Pakai Lhagao Theng nei mapui jing tauvin tia, tuna hung kikhom ho, hiva um ho kiu ahi, hilouva, mun tina vannoi mun tina Pakai jah a ngaiya ve ho jouse jong phatthei boh in lang, hiva kon in lam kile ding ho jouse jong na Lhagao Theng in ninglhingset a vailhunsah cheh tan tia, thangvah pumana vangbohna thum a huhhingpu Jesu Christa min a nangin kahung taokhom uve ahi. Amen.